Mayu artinipun pamahayu utawi penyucian. Sétra ganda mayu artiné sembilan penyucian pada diri manusia. Dong agama mula kita niki pang wénten artiné. Napi sembilan penyucian diri pada manusia? Nénten wénten tios, wantah yang pertama, sembilan unsur pada diri manusia. Song kuping kalih, song penyingakan kalih, song cunguh kalih, song cangkem siki, song silip siki, song prana siki. Sembilan unsur inilah yang seharusnya kita sucikan sareng sinami. Niki sané mawasta sétra ganda mayu. Kuping patut mirengang ané becik-becik. Sampunang kuping mirengang ané salah-salah. Pang sing iraga dadi manusa salah tampi. Penyingakan, panyurianan patut nyingakin ané becik-becik. Duh, mara ningalin kurenan tiban nganggon celana legging tingalin. Pelih aba mata. Cunguh patut ngadekin ané nyik-nyik, duh ngadekin ané mangkuk-mangkuk. Cangkem patut ngraos ané becik-becik, sampunang ngraos ané nénten becik. Wasita niki cangkem manemu duka, ulian raos timpalé dadi gedeg. Wasita niki cangkem manemu mitra, ulian raos iraga ngelah nyama. Wasita niki cangkem pati tetangguh, ulian raos antian bisa hilang. Makanya hati-hatilah mulutmu harimaumu saja. Niki wénten raris song silip, napi song silip? Yaitu satu-satunya sebagai iraga pang bisa negakan jit, yaitu etika. Kéngkén iraga beretika dengan pemangku, punapi iraga beretika dengan orang yang lebih tua. Ada unsur etika. Song prana, nah niki. Yén sing umahné da celepina. Yén sing ané ngelah umahé da baanga celep. Niki harus tetap sehingga sembilan unsur nikilah yang disebut dengan penyucian sétra ganda mayu ya Ratu Dedai. Pang sing nyanan jak serep, ojo kembali ngajaga ke sétra ganda mayu. Sétra ganda mayu wénten ring angga sarira. Stop pembodohan ring masyarakat. Niki luar biasa, raris sakadi mangkin Ratu Ida Dané titiang sareng sinami, nembé titiang polih ngaturang ayah niki. Malih bisa titiang matur ring sekaa angklung. Duaning becik pisan gegarapan saking seniman druwé, pelaku-pelaku seni druwé mengangkat judul sané mamurda antuk Ada dekel awak. Ada dekel awak. Ini duaning raris selekontong druwé sampun rauh. Ngenénin punika raris kelangkat murda utawi calonarang druwé ring dalake makadi mangkin majudul raris. Duwén ya, kalau nu masih magarang ayu. Mangkin titiang maparitetes ring Ratu Ida Dané titiang sareng sinami. Napi ké sané mawinang calonarang nika kabaosang calonarang mataksu? Napi sané ngawinang calonarang punika karaosang calonarang idup? Calonarang mataksu, calonarang idup patut nganutin uger-uger. Inggih punika sastra ring sajeroning panyalonarangan wénten sané kabaosang tantra panyalonarangan. Tantra panyalonarangan terdiri atas empat substansi. Kapertama wénten mandala, kaping kalih yantra, tiga mantra, empat mudra. Napi sané kabaosang mandala? Sané kabaosang mandala nénten wénten tios, tempat sentra Berarti Calonarang druéné wénten iriki ring jaban purané. Rikalaning patoyan Ida Betara, berarti Calonarang druéné mangkin adalah Calonarang sakral. Tempat Calonarang juga harus berbeda. Bedakan kalangan Calonarang, kalangan drama, kalangan arja. Yén kalangan arja pepipidan. Yén kalangan drama alas-alasan. Yén kalangan Calonarang harus nganutin unsur durgaistik. Napi punika unsur durgaistik? Wénten gedang rénténg, wénten punyan biu, wénten dondonan bingin, wénten raris buah tibah lan setiosipun. Niki nganutin mandala ring sajeroning panyalonarangan. Nomor kalih wénten sané kabaosang yantra. Napi punika yantra ring sajeroning panyalonarangan? Wantah bakti, banten, niki yang terutama di dalam panyalonarangan sakral. Ring jeroan Ida Betara pinaka pangrajeg jagat. Ida matetaman ring panjak Idané sami. Aturang prayascita rikalaning patoyan Idané. Ring jaba iriki raris katurang durmanggala. Tontonan saking pragina. Tontonan adalah tuntunan sané mapica filsafat ring jeroné sareng sinami. Niki sané kabaos yantra. Bakti raris. Awinan wénten bakti pangundangan niki patut kayunin sareng sami. Akéh tukang undang nigtig tangkah. Liak mai liak. Liak mai liak. Yén suba teka liak apa kal bang. Niki. Awinan wénten raris kadi titiang ngaturang pisuduh. Inggih punika bakti pangundangan. Jangkep ring sajeroning sastra, wénten gecok mirah, cacahan tikang 13, lan setiosipun. Tetujoné napi? Memang ngundang wateking teluh desti terang jana. Prarencang Ida Betara, rauh ring gambang, memedi, anyo-anyo, tonyo, lan setiosipun karauhin rauh kémaon kaaturin pisuguh. Risampune wus katurang pisuguh, mangda sida matulak ka genah suang-suang. Sané ring punyan ageng, taru ageng malinggih ring taru ageng. Sané malinggih ring pempatan, malinggih ring pempatan. Sané ring pangkung, malinggih ring pangkung. Ayiwa nyebalen manusanira, nika pangastawané. Jangan salah surup ring sajeroning Calonarang. Pang sing ngalih siwa, sawané tepuk. Élingang. Malih siki Ratu Ida Dané titiang manut judul Calonarang drué rahina makadi mangkin mamurda antuk Pramada. Napi punika artinipun pramada? Pramada artinipun lenggana. Lenggana artinipun bani. Awinang mangkin sugra titiang, akéh manusané sampun pramada, akéh manusané sampun bani. Bani kén sira, bani kén déwékné padidi. Awinan sejatinya kita sebagai manusia, élingang, tekekang wantah kekalih kapertama. Sané kabaosang Saraswati. Sejatinya iraga hidup di ring jagaté beragama bumi, Ratu Ida Dané titiang. Bukan beragama Abraham. Patut uning ring Saraswati. Napi nika Saraswati? Kepintaran, kecerdasan, kebijaksanaan. Niki patut lagi. Kaping kalih raris, wénten harta. Manusia wajib kaya. Yén sing adi iraga sing sugih, raos beneh bakat tuturan tampina pelih. Buktiang. Harta lan Saraswati sané patut kaplajahin olih kipan. Idup aku Betari Durga, idup aku Durga Maya Putus. Nika peplajahan mara idep-idepan. Peplajahan sing pasti. Ané pasti plajahin Betara ngenén, apa bedané nu idep-idepan. Awinan raris akéh manusia. Artinya mabuk dengan spiritual. Sugra pilampan ring Ida Betara ring Dalem Ped Nusa. Titiang bakti ring Ida Betara. Ida Betara ring Tanah Kilap, titiang bakti ring Ida Betara. Akéh manusané mangkin. Pidan kadén mawinten, suba dadi jero. Kaukin jero sing dadi, pang kaukin mangku. Pang kaukin mangku, panganggoné luihin kén sulinggih. Jani bingung duniné, kén kadén mangku, kén kadén sulinggih, kén kadén préman. Bingung. Awinang raris, manang ka Dalem Ped Cepok, bo masabut polih. Mengatasnamakan Ida Betara. Polih nang ka Tanah Kilap pisan, bo ngaji-ngaji Ratu Niang. Mengatasnamakan Tuhan. Tujuané napi? Lakar dadi préman sesari. Ampura, Bébék. Sekenang malu melajah. Da batas dot dan pejatin timpal. Betara anggona topéng. Ampura. Pas dia main. Yén saja, yén jakti, wénten panganut spiritual, lenga ring daginging aksara. Mangkin, wartawan sampun makebat. Dalang wayang Calonarang Dugbyor sampun ngawitin pangundangan. Ring dija ja masiwa, dija ja maguru, menéh paban selak. Dalang Dugbyor puniki ten mundur setapak. Mangkin titiang madasar ngundang, rahina kadi mangkin titiang nénten ngundang liak, sakémaon titiang ngundang léak. Li ngaraning linggih, ak ngaraning aksara. Semeton sané negepang matutang ajaran aksara titiang nénten purun. Léak, li ngaraning lenga, ak ngaraning aksara. Yén wénten pelaku spiritual sané lenga, salah aturan ring sajeroning spiritual, niki sané undangan titiang ring kalahé makadi mangkin. Léak sekaja-kaja, sekangin-kangin, segelap. Nih, watang-watangané dadi pinton. Aturin titiang galah tigang rahina. Yén sing mati watang-watangan tiangé tigang rahina, stop lajinané boya-boya. Sing cukup tigang rahina, aturin titiang galah auku utawi satu minggu. Sing mati watang-watangané aminggu, diolas injo dija meli sesabukan, kiladin muan. Sing nyidang aminggu, aturin titiang galah abulan pitung dina. Sing mati watang-watangan Dugbyor abulan pitung dina. Diolas ica, pejuin muané ané ngadepang sesabukan. Ampura, abulan pitung dina sing nyidang watangan tiangé. Dalang wayang Calonarang Dugbyor puniki saumur idup dados pintonin. Kang sing terus léak-léak anu masalah di masyarakat nih, orang bisa ngeliak tuh, orang bisa ngeliak saja. Hati-hati Ratu Ida Dané titiang sareng sinami. Dan mudah terasut utawi tercuci otak Ida Dané oleh oknum-oknum. Tetapi kepanikan berlebih. Sehingga napi ngeling panaké peteng mara kapitin gordéné tepukin matuané lantas majalan. Matua suba tua, curang samprit, lakar ngalih WC, curiga ngajak matuané. Masa ngraos ring Pak Jero. Pak Jero, panak tiangé ngeling sabilang peteng, sira nyakitin, ngraos Pak Ané nyakitin sing ada nén layah gigi. Benyah matua tu. Awak mara teka ngapa pulos di jumah matuané ba masetil balik. Manian panak ngajak rerama. Ané ngelang omahé, hati-hati dengan bahasa léak. Contoh kedua dengan kasus yang sama, ngeling pianaké sabilang peteng, ngelah ipah bajang wajah. Parno, paranoid, buka langsirné, buka gordén, tepuk ipahé majalan, curiga ngajak ipah. Nunasang rauh ring Pak Jero. Pak Jero, pianak tiangé ngeling sabilang peteng, sira nyakitin Pak Jero. Raos Pak Jero. Sipah. Negatif thinking, ipah nyakitin. Benyah maipah. Contoh ketiga dengan kasus yang sama. Ngeling pianaké sabilang peteng. Buka gordéné, pisagané pesu majalan das lemahé. Curiga ngajak pisagané. Padahal pisagané lakar mapedagang di Peken Gianyar. Nunasang raos ring Pak Jero, Pak Jero. Pianak tiangé ngelah, benyah mamatua, benyah maipah, benyah bertetangga, nyén ajak luung. Hancur, neraka hidup ini. Yén saja dalang tungkil nanging caru di gumi Abian Basiné. Sarengin watang-watangan tiangé. Yén kari idup dalang tungkil nanging telun diolah, stop ngraos pangliakan di Abian Basé, di Abian Basé sing ada nak bisa ngeliak. Di Abian Basé tidak ada orang yang berpikiran buruk. Harus positive thinking semeton titiang sareng sami. Ampun. Kémaon yén kari tiang idup ketelun. Stop ngraosang liak ring Abian Basé bahwa sejatinya di Abian Basé tidak ada orang yang berhati buruk. Ngiring Ida dané titiang sareng sami bersinergi, ngidih pelih ngajak matua. Siap, tukang. Ngidih pelih ngajak ipah. Ngidih pelih ngajak tetangga. Sejatinya inilah surga sekala, Ratu Ida dané titiang sareng sami. Buktiang, yén kari idup dalang dugyore, tanah liak, sing ada nak ugig Abian Basé. Sami orang baik. Ngiring ciptakan. Napi tetujon pangundangan titiang niki? Pang liu nak ngaba pejati uling Abian Basé ke Keramas? Tidak. Dalang ngelah PT minyak dugyur sudah malu niki. Dalang ngelah coffee shop yang ten perlu, kita niki ten ampura, bukan sombong. Niki tujuan titiang ngayah menyadarkan hal-hal negatif mangda dados positive thinking. Two-way traffic relationship God benefit. Dua jalur yang bersinergi, Ida dané sareng titiang, titiang sareng Ida dané bersinergi menciptakan energi yang positif, iring-iring jagat Abian Basé. Nganangin punika, agak jaim liak ring Abian Basé minab penonton ramé, lampu galang, malih bos-bos, dados pitoning ring kalaning panguripan watang-watangan titiangé. Saking uni titiang sampun matur, naler pragina duwé sampun rauh. Suksma mangku sengap, titiang sampun seret ulian jero niki. Seharusnya medobel honornya ini dong. Rauh niki titiang aturang ayah ring jang arah itu dan titiang makasareng sinami. Niki wantah edukasi. Tidak ada manusia sakti di dunia niki. Badung Mangupura kirang langkung geng rena pangampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Ini berapa ya? Ini berapa? Terbakat video kok. Ale, ale. Ale, ale. Ale, ale, ale. Mungkin lebih mundur kan. Kalau anu nih, sing salah tuh nih. Waduh, luar biasa nih. Nggih, suksma, Jero Mangku Dalang Tubyo. Niki sampun dia, sampun, sami sampun diundang. Tiang pang aman masih pesu né pang sing amah liak. Jejeh kan adine dong. Nah, nyanyian jujur. Zaman jani pemilu bapak nyoblos pemeke, ya kanti amah liak ilang suara. Tapi yang penting, semeton titiang Riang Abian Basi, semeton titiang sareng sami pencinta Canang Larang, tepuk tangan untuk kebersamaan kita pada malam hari ini. Mula dini Calonarang paling spektakuler. Bangkene paling manja diki. Diki undangan seda, Pak. Sing perlu joh, yen jumah jane jarak panggung ngajak sedane 1 kilo. Nak bisa ne negen mati. Yen iki bangke ane mati idup. Oleh mana aneh kejadian, menurut yang Calonarang, bangkene genit cunguh, langsung kita nanas cunguh. Sing tahan deh. Suleh-suleh bumi ini jadi. Nah, kalau dia pikir-pikir, hidupnya jani di Bali, ngancan ruwet semetone, ngancan rumit gumine, tapi raga di Bali tidak boleh ruwet, tidak boleh rumit. Dengan apa yang kita miliki adalah seni dan budaya, tradisi raga tetap aja terus. Malih gumi Abian Basi, gumi seni tuh. Gumi luar biasa. Belum banjir itu. Parade luar biasa. Nah, iya, bagian gumi seni itu harus berangkat dipicas. Bila perlu, bayang iki cuma jadi pemecah rekor bangke 107. 107 ini selamat. Ini bensin, beli bakso. Terus, terus, terus. Iki wong kota kan? Aduh. Luar biasa, buat yang mau berpikir, dekat ke dunia. Wih, Calonarang full mangkin di Bangli Calonarang. Di Tabunan. Lihat komunikasi, aduh. Penyakitnya, pulang, eh. Di Bangli, lo. Bukan pasti ada, Bang. Bukan pasti, oh. Ketemu, bukan pasti. Ketemu di Bangli. Makanya lihat hari mangkin silahkan yang agak suka dengan menu khusus, bangké asam manis, rica-rica, sambal matah, ugi. Ané bangké saos pirang, bikin ngelah dung-dungan. Yén sing kondisi kéné, sing ngelah pengundangan. Nah, kalau terus yang cuma, jadi Calonarang sing ada ngundang liak, ngundang calon DPR. Yén liak, undang. Ané teka napi, kopai. Cetik, yén calon DPR undang, ané teka amplop. Widang Pak Perwira, ini tentu, kalau yang mau berpikir, asal bo bikin pemilu, onyang ramah, kayak ané ajak duit ramah. Sukses, Pak, gitu. Oh, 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 sukses, sukses, sukses. Joh, joh. Apa dulu? Saya juga, saya juga. Mas Edan juga, Mas Arsko. Dia enggak, Mas 200.000. Nah, pada-pada yang punya kepentingan tuh. Zaman jani yang diragu sing tanggap dengan situasi, kita bisa terpecah-pecah. Kita bisa terkotak-kotak, kita bisa iraga jadi sebuah angkat dua. Nih sing cocok, nih calon presiden nih. Ini beda. Ada Banjar bendera mana? Begitu bin mana Banjar bendera mana? Odalan kober sing itu. Orang rami, nah, punya rami, orang maru jero rami. Karena orang dia beda tipis, tadi nak miring aja nak miring, dia seken dia. Beda tipis ya. Rumah jangan ada gempel, bo. Nah, dia lah paman itu nak ngiring, ada nak gini. Pak Dene ngiring itu, ngiring dulu. Eh, ngiring itu betara rambut gimbal sudah nong. Nah. Nah, gitu. Aja mau campak saja di depan. Di subuh nak seken-seken, lengar pemangkunya orang. Setomplok bocor tadi. Tabuh stroke ada itu. Apa béh? Tumbén cang ngigel. Nah! Di bungut cang ora tersensor. Luar biasa. Pun silih. Penataan jadi berbeda dengan ci luar biasa kéné naé. Setiap ngaé calonarang selalu membuat inovasi dan kreativitas yang luar biasa. Penabuh anyar-anyar. Wéh. Dekorasi. Nyonya, nyonya, nyonya. Eh. Ulung, ulung, biasa tuh. Hebat dekorasinya. Yé, hebat, coy. Kain, kain. Eh, né barong asibak né menawa anjing. Bina sibak ada, Pak. Sing adep nang né dekorasi, coy. Kita harus tetap apresiasi, inilah kreativitas yang luar biasa. Abian basé. Abian basé, jadi macam-macam kita dingaji dekorasi. Biar sing abén tetep ngaé gambar burung. Bisa ada ngabén. Né cang menegon kici yang boleh cicikan dua. Udiang nanti setiap ngabén ngaé damar kurung. Adi adané damar kurung. Itu perlengkapan ngabén, makanya nambah ngabén ngaé uriaga, ngaé tukon pisang. Bener, udiang adané damar kurung. Mana mulu damar kurung? Kenapa? Karena di tengah itu misi damar. Angkala adané damar kurung, tegaran siap jadi siap kurung. Oke. Kemudian nanti ngeroras misi nganggep don bingin. Bingin madan kayu kalbu itu konsep berkuasuhan, makanya lu. Mun ngudiang misi nganggep don bingin. Karena don bingin tegeh. Angkala anggep. Dia ngenep ngepoh. Oh, gitu. Mirip. Nah, saya mau takon, apa anggon nganggep don bingin? Juan. Lih. Apa? Juan aja dia sudah malu, yén juan, yén ngoték. Lecang merawat biji, kenapa nang nganggep don bingin mendadak antika? Oh, karena ketika madan konsep Padang. Kenapa madan begitu? Karena yén semprimet bas mahal. Begitu. Kemudian layon itu mati busan makaput berkasa. Iya, karena kasa simbolnya putih, putih simbolnya kangin, kangin simbolnya wet. Halo, kal gitu. Eh, jadi apa? Karena yén don biu anggon apa, karena sumping. Ini jangan biru takut. Kemudian nanti manusia layon harus keluarga nih. Harus meluk keluarga terdekat lah yang boleh menyentuh mayat itu. Adi gitu? Ya, karena itu maka simbol pinaka simbol kedekatan. Apa karena keluarga? Karena ya sing idang manus kedidian. Kenapa yén mayatnya makaput berkasa warna putih? Ih, putih itu simbol kangin purwa. Minggir. Karena yén makan kesetra, yén batik sama kundangan. Begitu takonan. Isi aja gitu-gitu. Kalau bagian aku perlu nih pura dalem nih. Orang akan berbicara. Oh, pura dalem. Eh, sini po sini mana nih pura dalem nih. Aja nih. Macam kritis sih. Nah, kalau gini tuh macam-macam gini, nah kalau ada pura dalem, ada pengabén, ini kalau ada orang ngabén itu bahasa Indonesia nih, adalah membakar mayat. Apa disebut dengan ngabén? Ngabén adalah pembakaran mayat. Itu karena masih perlu ke setra. Di pohon jadinya. Itu maksud si ngomong. Eh, belajar macam-macam buku nah. Di hanya si ngomong nih orang yang bikan-bikan ini. Ngabén artinya dalam buku disebutkan ngabén artinya ngabuan, ngabuan itu menjadikan abu. Untuk menjadikan abu dasarnya adalah api. Kalau ngabén, pembakaran mayat. Berarti ya nak jenik, misalnya buat ngabén nak jenik mesti perlu nganggon kompor. Teflon anu. Ini jadi ngabén apa? Ngabén adalah proses mengembalikan unsur Panca Maha Buddha dari Buana Alit ke Buana Agung secara adat Bali. Betul, dia. Udah ada api di Bali. Api itu bisa ada yang tergantung ngomong sih. Yang di kompor adanya api kompor, yang di kene adanya pasaban, yang di Sambo adanya api takap, yang di Dupo adanya, yang di kena adanya api Semarau. Yang ngoyong sing hijau-hijau. Api itu kan. Menjadi api kuda dong. Lu. Lu apa adanya? Usik, madan. Apa adan dari lu dong? Genitri. Eh, genitri kan deyan. Usik genitri adanya. Apa? Lu raksa. Genitri nih. Eh, kalung tuh. Rudraksa adanya tuh. Makanya di Bali tuh telu ada dasar ngabén. Apa sih? Besik ngabén dengan api pertiwi mapendem ya, cara di Beteng Gunung Batu Karu, cara dari mana di Kuta, di Suwung kan mapendem. Dengan panas bumi, mayat itu menyatu dengan pertiwi. Melas. Gua ngaben tadi. Ben. Ngaben kedua. Ngaben dengan api sabuana. Engken? Nganggon kompor, nganggon oven, nganggon sang. Utuh, ngaben kedua. Api. Ngaben ketiga. Ngaben dengan api surya, maka di trunyan selelegang, layarnya beten punyan kari punyan itu madan ngaben, ngaben masih makala melajah malu bareng ngomong. Wih, sombong pisan paling dua itu di rumah mai. Yes, Bu, ci dua kebacaan dua. Bas. Apa takon? Ci takon, bacaan takon. Ini bebas, kenapa bisa punya gedang? Hah? Eh, gedang ini adalah simbol dari kejukutan yang harus kita petik. Udah kuat ini. Kenapa payuk misi tirta, misi pembersihan? Ye, payuk, payuk terdiri dari dua kata, pa dan yuk. Pa. Pa itu artinya muani. Yuk. Yuk dari. Payuk artinya muani. Dija ci mangku. Lu mau di mangku kudu. Dingehang jero mangku titiang. Jero mangku dalam tubuh. Rahayu ping duang kali tengah. Lu mangku jani. Lu kena situ bung lah kopi shop ini. Kopi kone shop, kopi shop, kopi shop. Lu sundeh mangku jani. Eh, ci lemo sing ngerti shop dan di toko bojong. Sing toko bojong to shop, shop mongke dan shop mongke. Lanjut tuh bahasa Inggris ini. Eh, bisa bahasa Inggris. Eh, bisa bahasa Inggris. Cang uling SD mau balik film bahasa Inggris. Film apa? Film Jepang, Cina, nani judulnya bahasa Inggris tuh. Apa tuh? Film Wah Itu Snake Legend tuh. Apa? Ini misi TV tuh. White Snake Legend. Wah Itu Snake Legend. No. Ini tulisannya yang lembaga saya sebenarnya menyatakan film Wah Itu Snake Legend. Tulisannya Wah Itu Snake Legend. No, bacanya White Snake Legend. Ini pelengnya, ini nulis apa dia maca? Ci, lengah. Oh, mani ke beli ci es krim ci ke McD dah. Ah, itu beli es krim ulu-ulu ada loh. Apa tuh? Es kone. Es kone. Itu bisa, ci macam. Ini belum saja, jangan balik ada. Eh, ci dia bukan pakai. Ci sombong bisa orang bahasa Inggris. Kalau di restoran. Restoran? Di daerah Kuta. Masa di bagian apa, Jiman? Resepsionis bagian cook. Ijo ada resepsionis bagian cook. Ah. Ada. Resepsionis depan, cook di belakang, Yan. Sama di muka bagian cook. Maksudnya, Yan? Makanya ada tamu tuh, cook. Cook. Tapi cang ini magaé suud, buran cang magaé. Mau jadi, ada yang sekedar di? Buran cang kan magaé di restoran masih. Oh iya bisa ya? Bisa tapi bos suud jadi. Eh, suud ini. Ini bosnya ancam cang. Tadi ancam jadi. Bosnya udah beleleng ke kawa-kawa gitu buran cang. Nah, gila deh. Menelpon yo ngam aja nih, di rumah. Film jadi sing sembayang, sembayang, kusuk sembayang, keterangan anggal-enggal, keterangan semengan lain ada kok. Oh, gitu. Kami ke restoran sok. Gitu. Oh. Udah ini, ada masalah deh. Wah, ada masalah apa? Kurang cang itu nak dua. Oh, apa ya bisa? Bahasa Inggris bisa. Oh, liu dong bahasa? Bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Jerman, bahasa Prancis, bahasa Itali, tali rapia, tali. Tahan, tapi. Eagle bisa. Oh, Eagle? Oh, berarti all round kayak kurang gitu. Sing pedagang ron di restoran. Ada all round, all round. Orang sing pedagang ron di restoran. Semua bisa, bojog. Sing bisa bojog, bisa. Hei, 10 juta tadi. Beliau. Mantep 15. Wih, berarti mantep itu, Cin, itu. Ini kaset no. Oke, Bang, pedih. Ah, yang kuning. Mantep, kuning dong, cuma kena radio. Tip, tip, tip. Ini pes, pes lebih. Pes lebih. Mana lebih? Sing mantep. Oh, ya, ada kopi shop. Aja minum aku dunia kopi shop, kopi shop. Cek baik, Bu. Kopi ini geros. Sudah sore itu lah aku bilang. Rahayu, Pak, luar biasa. Bang, ini kan udah dia. Begitu, ini bosnya dia di dia dan di belakang. Hah? Di bawah dalam. Ke restoran dia penting nih. Ke restoran. Mama makan malu, makan biasa. Minum. Ada masalah apa deh? Oh, iya, ada masalah gede sana. Iya, kan? Ini masalah restoran rame ya, nih. Oh, luwung tuh dong. Kalau tukang masak, kok ada. Oh, kok dan tukang masak, kok. Kok raga kan papat. Hah? Putih dua. Putih dua. Sakit sih. Bener sih gitu. Sih, ya. Mau ngayah rame? Mau ngayah rame sih, ngidang. Kurang itu bisa masak, bisa. Nanti ini apa mau jalan restoran raga? Kurang cini kalau diangkut. Oh, iya, iya. Baru ngomong ke dia, sangsot. Ini sangsot, ya? Itu cing ngangkut, cangge apa? Begitu ya, nah, pang jalan restoran raga nih, kurang cini bisa masak, bisa. Nah, kurang cini kada diangkut, gitu. Eh, bojog ireng. Ini bodoh putih. Maksudné kurenan ci kal dadi agung. Sing kurenan ci kal dadi agung, cang ya. Cang sing ngemang. Kurenan cangé dadi agung. Benar aja. Saja nak ninggal di bagian bahasanya nak berpikir, cang. Berpikir ya. Jero Mangku Dalem Serongga ngumpul nih. Oh. Jengak yang di Bangli nu. Lewat dija. Mangku Dalem Serongga nang lén tuh. Oke. Kan ciri khas. Sing bisa, sing bisa. Sing bisa. Lah, rumahnya ada kita. Oh, karena tadi mata gedé. Sing jepit roji. Jepit roji sing bayar. Tenang, ini cik. Telepon dia bagus kan. Oh. Dia nengap yang ada di Bangli dia mangku. Mana dia watangan nih bakal medal nih. Oh. Ini mangku. Lewat dija nih. Lewat, lewat. Di dija masih mana? Uling-uling aja. Pas dalem tuh. Aduh, ning, ning, baru uling-uling. Di jembatan tuh. Tuh, tengah tuh. Ingat, boleh, mangku hati-hati nih lewat di jembatan di misi perbatasan Klungkung yang ada di Likup tuh. Ingat itu. Oh, iya. Pom bensin itu bangkrut itu. Iya, udah nenek tuh pernah manjus itu kado belus sih. Gue pengen mengunci kecil aja ada. Gue pengen, gue kilatin aja mau dadong. Ini mangku, ini mangku, doang aja. Nah, begitu liwat yang kamu, liwat itu telepon yang. Gedeg cuma saya jadi ngajak, Cik. Saja begitu. Jadi liwat itu ingetan ngebel. Mungkin. Liwat yang itu bener. Langsung ngebel. Di jembat langsung telepon sama aku. Aku telepon di jembat. Ini telepon kita. Oh, ngebel ya. Ngebel maksudnya ini mondok di masjid, ngebel, tit, tit, ngebel. Ngidang, sing ngidang. Sing ngidang lima aja lah ngomong, Cik. Kamu gandeng. Gue kain sesep aja, ngomong, Cik. Nah, itu juga bilang. Cuma saja nak lagu bener-bener nak. Jero Mangku nak. Sedih yo. Jin lagi ngomong, ini dari Jero Mangku udah awan lagi ngomong. Ini nak daerah Abian Basé ini apa lagi ci ada? Seniman drama gong, pencipta drama gong ini almarhum. Iya. Ini hidup karo gong. Oh, iya, iya. Hidup karo gong aja dia. Ini, oh. Kompel juga mah. Kompel juga mah. Iya. Iya. Ada drama itu. Aduh. Tuh narang kan buung. Hilang nasi, pat, pat, pat. Singa sih bijak baca lah. Oleh dah dong cak cungut. Jadi bapak aja beli. Pak ya ke dokter kok. Hamil. Rahayu ping dua ngilu, ayo, itu cuma gaé. Bang, itu nemu ke, bang, kuat gawak, kuat kusik. Iya, Bu, nang, itu genep, nang. Cing, rai lagi, wéh, lihat, Bu, melihat. Kemo ke, cing, rumahku, bé, aja. Nisa kaja, kaja. Sing itu. Sekaja, kaja. Sekelot, kelot. Cang membayangkan Mangku Dalem ya, Mangku Dumpil. Mangku Dalem, Dalem Solo. Foto, anu, Dalem Dumpil. Sekaja, kaja. Sekelot, kelot. Rahayu. Yo, mun nak onyang lah ciri khas. Lemo dengan bangkau. Ini sih udah besuk. Bang, tiang wanang telung dina, yén nu idup dalam tupia. Sekaja. Sing engkén ngortang tentang kesenian, medianya liu tukang undang ada, ané mata gedé ada, drama gong ada, apa tau lagi? Apa ada? Ya, apa ada lagi? Ya, ya, bener. Apa ada? Balai Budaya. Balai Budaya panggung traffic light. Itu traffic light? Ini si panggung, si lampu merah kan. Ih. Oh. Hijau kena saya merah lampu. Hijau lampu. Ya, sing ah, di Indonesia kan kecumbu dia ada. Cing, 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 ya, orang itu ada orang kecumbu dia. Besar kan budak. Udah, budak dong, sesat di mana lagi nih? Sing awak kena dua udah. Ini. Dia ngomong, ingat, ingat. Iya. Daripada bungut cang kecu. Nyén demen ngecuin bungut, dadong ya. Hah, iya. Uling ku macan. Kemudian. Keren kan dadong. Aja lengep-lengep. Aja. Eh, monto aja nyambat tentang kesenian, monto luwih bumi yang di mana Nabi Akase. Itu tawang cerita nih, kalau bagi generasi baru jadi dibentuk sebagai generasi yang mampu melestarikan seni budaya yang ada di Abianbasé. Iya. Kenapa seni itu perlu dilestarikan Abianbasé? Kenapa? Abianbasé adalah merupakan tempat melestarikan anak-anak seni. Maka itu seni adalah Abianbasé. Oh, iya, petang. Tinggal kan. Jadi Abianbasé mau maju. Nah. Jadi bukan ngelah penglukatan. Apa? Ah, oh. Penglukatan apa nih? Pancoran makecil. Sabtu. Putih. Mari, Gal. Iya. Nyén bani. Wis. Wah, iya. Lah, Tinggal ya, boy. Nah, kalau ya, tinggal, kan. Yang Mas, ring, segegong, Sabtu Putih. Cek ada Sabtu Putih. Apa orang Cik Prabul? Apa ada, Rek? Ah, kita rangda. Kita hredaya. Kita hredaya. Kita adanya suara. Nada. Nyanyian, nyanyian. Nada. Nyanyian. Nah. Sesek kan lu. Wih, wih, mati Cina, wih, macan. Sini dia berdua, umur 30 tahun. Lagi. Wah, ini sih yang ada dong, dong, ya, dong. Anu, anu, yang mula dadong sakti, kalau enggak bisa lihat kan ada. Nih, sesek bol cangé. Sesek apa bol, Ci? Sing, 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 sing bol cangé. Ya bol cangé sesek. Jangan, aku stroke nanti. Yang las, ring, semua. Kita hredaya. Mas, gamelan niki bungut. Cupit ini. Jadi, bungut, bungut apa balik? Ini tukang kacaran ini nguyuh. Oh, nah, nah, nah. Eh, gua kiam mulai ya, kau mau? Oh, tuh. Aduh. Oh, dia begamal gini. Oh. Aduh, kene dia betul, ha? Minum obat dulu, minum obat. Biar lancar kencingnya, Ci. Nah, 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 nah. Yuk, begamal. Mulai. Coba pelih, coba pelih, sekarang, sekarang. Dada Bang Sukir. Salah ring matingkah. Tiang manutin sesada. Ah. Dening satwa marajas awas. Suksma ya ada, bungut ilmu. Iya. Suksma udah. Ada kesema. Suksma. Ada kusama. Suksma. Kusama. Suksma. Kasama. Iya. Lantas si gedé itu. Oh. Ngomong apa ini? Aja nih. Ci, orang aja. Jen. Lajeng macam ilmu dia. Mana kene? Eh, ngayah dini yang buat awai, ibu ngayah di daerah Gianyar, apa buat kebian basing. Benar. Nak dini nak wikan-wikan, mana nak dini gede, kena nak blok-blok, nak wikan, mengerti tentang badan etika seni. Apa? Etika seni. Itu mana? Etika seni. Etika. Eh. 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 Hah, engken. Apa seni? Etika seni. Man. Ada di madan sopan santun. Oh. Bo, santunnya bosan. Sopan suka masih. Maksudnya? Belum, san. Sopan santun. Benar, semua dah, kan? Bilang sopan, langsung. Sing sopan ngamah nih, ya. Apa? Sopan, sopan. Apa tuh? Berperilaku yang baik. Nah, itu udah priye. Itu priye maksudnya? Iya, jangan. Enggak. Stres, takunan. Lu mau getah tuh? Tadi kan sih. Iya, ada wanita kurang lagi. Ngomong, Ci. Enggak. Tenang, Ci. Bukti tinggal buat, yang kayak aku cuma sih. Jangan. Yang kan cuma ada wanita, Ci, benar ada guyon kurang, udah, Ci, guyon dong. Iya, kan? Au. Apa sih, Ci? Ci, nggak masalah. Udah, jangan lagi masalah. Ibu buat juga aja, Ci, dong. Karangasem? Udah, ayo, jam 7. Ayo, mau cicing, cicing teko, Ci. Nak gitu, Pak, yang nelpon, Pak Sengap, yang pun nelpon, Pak Tompel, sareng Pak Supir, Pak Sengap, nah, inggil, gini ke, culik, sing ngidang. Eh, sing. Inggil diculik, sing udah. Desa Culik. Desa Culik. Bukan paling Desa Culik, Pak. Di namping aja, di dalam, wah, yang ada sing mani. Tadi gitu? Masih bisa melani juga di dalam, pulang langsung. Pura dalam. Langsung dulu. Tidak mudah juga di mana? Jam 4. Wih, semang jadi. Masuk. Saya jam 2, di mana? Jam kuda? Jam 2. Jam kuda? Jam 4. Saya jam kudus cuma. Tadi gitu? Seminggu. Oh, itu kan motor, cuma orang gitu. Baik, ya. Wah, suara tuh jam 4, waduh, kita selamat, udah. Langsung mulai jam 4, ya kan cuma langsung jongkrak ke mobil kan. Awak mapi-mapi, wah, sing lah mobil itu motor. Oh, apa, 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 motor, mobil. Jongkrak sih, motor. Jongkrak, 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 jongkrak. Langsung jang, jang, kasih dia pintu, jang, langsung. Oh, mie rusak. Coba, coba ganti. Ini musuhan bunyi ledu. Ada ya, bungut ya, Mang. Muring tuh. Bungut saking banget. Jadi nggak bunyi ledu kan? Kita bunyi ledu. Kenapa ledu kita bunyi? Mama gede, kadang mama gede. Oh, gitu. Mama gede, mama gede. Oh, ya. Jadi kita ada. Ini kamu takut. Ini maksud cingkir, ada. Ledu ledu, cie. Benar, betul. Ledu, kalau, wih. Lo bukan anak gede sama benar. Wah, cara cie ada ledu ledu kan? Aduh, makanya kenapa lagu muing-muing? Karena memang amang gede. Benar. Coba pertama amang, weng, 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 weng. Ke motor tadi ya. Bukan cuma ini. Cuma langsung jongkrak ke motor, eh. Lantas kamu punya dah jangkrik kan gitu. Lantas gitu. Gila, apa sih satuan? Cuma jangkrik sejanjang dia pintu aja. Langsung ketok ke pintu, eh. Tok, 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 tok. Misi ketok pintu, Ci. Si. Nah, raga harus sopan, aja dulu, etika, ada lagi. Jangan ke Jumat, jangan ketok pintu. Di sini. Mas ngisi pintu. Masih ngisi lagi, utang. Utang, Ci, belum lagi. Aduh, sing lo kurang utang lek-lek, jangan utang rumah. Benar. Udah, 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 udah. Oh, udah, udah, udah. Buka pintunya, Mak. Mananya? Kurang jahe. Kita kira kucit, Mama. Mama, Mama kucit terus. Bener, bener. Buka pintu, Ci. Buka pintu. Iya. Senyum ya. Aku senyum. Ingat. Bujur bibir, Ci. Bujur ingat. Cek, cek, cek. Apa orang? Senyum, Ci, Ci. Jadi, bener, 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 bener. Ada, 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 ada. Ci, ada yang ngomong. Ci, ingat. Ada, ada. Biasa. Mas Ade. Ngomong gitu. Eh, yang tawang ada kurenan pada musim muani gitu, yang cang ada kurenan ulian kan kurenan gitu. Ulian. Di sebelah rumah tangga. Bani. Ulian. Adi sing. Cang yang tano kemo. Cang ulian tuh. Apa gede aja? Ada nak nyentana getap. Kunci kan? Ada nyentana. Wani kan? Wani. Wani kan? Ada nak nyentana wani kencang. Maksudnya kan? Minum biasa. Tuh? Tapi, eh, mau cicing waktu nyentana, cuma kayak mau bener, tawa nih sekitu kan, matuan ci ulian. Pasti ulian sih ya. Nyen. Matuan ci ulian. Matuan ci. Kemana nih? Si Jadi saya. Eh, né luh ulian. Ané luh tuh lebih galak dari mana? Ajan, ajan. Pasti ulian. Kadunduk. Jadi saya. Nah, iya, mitrain. Mitrain kéngkén lah. Mitrain kéngkén. Iya, ajak cang luh, cang ajak batu sing orangé matur, matur sing kéto. Tetep anggon cang. Béh, omong ci orang wani aja kurang bukti ini kan dia di peken ya. Iya, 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 kurang masalah hati kan. Masih masalah mana? Apa masalahnya? Eh, masalahnya kurang cang lengah. Kéngkén. Orin mau belanja iraga dadi nak Bali, nyama Bali belanja, demi si tawar. Maksudnya kan? Meli canang tawar. Eh, nak luh tuh matabian kéto, Ngap. Oke. Yén nak luh tuh mau belanja harus maan matawa, yén nak wani nak blok aja mau belanja. Maksudnya, Kén? Yén nak luh mau belanja ya harus maan matawa, yén iya kan bisa maan matawa bisa mencret 3 hari. Sing itu masalah. Iya. Meli songkét 800 cash, meli HP Paramex jadi. Ijo ada HP Paramex, Promex. HP-né Promex, cang mah Paramex. Oh. Sakit nasi bener. 14 juta meli HP. Mana? 14 juta meli HP. Oh. Masih nambah memori. Begitu beli sandal, api panas ini. Api panas. Api panas. Api panas. Meli brokat di 700. Wih, meli canang di setali matawa. Di oren, Nyai. Cang, kéto Nyai sing nolih somah, Nyai. Ah, ini bener. Lah, kadine. Ah, ini. Kurenané sengap. Nah, ini setuju, dan nyén sing nawang sengap di Bali. Jaga ingin seorang sengap. Lah, oren, yo. Mabelanja tidak setali, Nyai, matawa. Mau kena mayarnya tuh matapa lacur yang mula ngelah, tuh matapa sugih yang mula sing ngelah. Ini baru cang ngemah. Nih, kamu kena mayarnya, mayarnya. Canang lagi ijo, pencelepang. Pencelepang kertas. Oren, Nyai. Gua mencelep kertas malah matawa. Bayar. Oh. Oke, oke, kurang ji. Bayar dasa. Hah? Sontok. Ini sontok aja napa mayar dasa? Dasa bayar. Inggih. Cang sih biasa mayar-mayar pas gitu. Bayar 15. Wih, kuda udah sih bayar. 15. Sana lagi kuda. Biasa. Tepuk tangan dengan sama. Iya, dadi orang dermawan, jadi madan ngepong balik nih. Bayar di dasa, Pak Nyai ceraiang hasil. Wih, ulian wé canangé ké cerai. Biasa dagang canang mitrain, Win. Bayar gitu. Hah? Bayar 15, dia malu kurang sengap. Mak bisi. Ini kan? Mak bisi. Baru punya mas ya? Bo. Oh, jadi? Mayang mas. Oh, udah gitu? Mak bisi. Eh, iya, mulai cuma di dua saya gitu tengah ini. Daripada jadi lima kali tuh. Boleh gitu. Lu kayak gua aja baju pembelanja. Boleh, dong. Iya, boleh, yo. Masa dua, masa pitu tengah ini? 15. Pitu tengah. Coba 15. Aja canangé. Tidak. Langsung benar tuh, Pak. Cang bingung tadi. Saya mengerti, cang ngomong apa sih? Iya. Iya, dia 15, Pak, ya. Apa, Pak, ya? 15. 15, sampai dua. Pitu tengah. Pitu tengah, Pak, pitu. 15. Aja canangé. Di dasar. Oh, semua benar tuh, Pak. Jangan mau belanja. Iya. Cang stres betul. Benar, semua, Pak, ya? 15. 15, sampai dua. Pitu tengah. Pitu tengah, Pak, pitu. 15. Aja canangé. Di dasar. Kan semua benar. Kan beli, cang. Cuma dia bisik. Beli, Pak, yuk. Beli. Tapi kéto, jani raga di Bali né mayadnya né penting. Betul. Kadang-kala né ampura tiang semeton tiang niki wénten di Abian Basen tiang utang jelék tiang pedidi. Engké betul. Sing to maksudnya kan? Engké. Kurenan jak mémé jak berangkat meliang gara-gara ngadon canang. Iya, masalah canang. Oh, nah, jadi masalah canang yang cerecang pidan kéto masalahnya. Jadi dia bang beli canang langsung. Apa? Ceper beli. Cang mau beli ceper. Dia beli. Di peken. Mahal. Mau dia beli bang muda. Bongo beli. Jangan. Bingkil jauh jalan. Bingkil. Bingkil. Bingkil melayani tinggi dan ceper murah. Eh, bojok tuh ceper ada nih ya. Aja. Ceper. Ceper. Nah, kalau dia mau beli ceper, masalahnya sih itu. Oke. Ukuran jawab pidan kan zaman Covid kan sing lah gaé. Benar. Tiap hari makan canang. Saja. Luung. Adanya nitya karma puja. Oh. Mayadnya udah tiap hari. Tiap hari. Masalahnya nian pidan penglingsirnya sing ada tiap hari. Tangwa di lain-lain kan. Hah? Atur canang di lain-lain kan. Di jumah cing atur canang di lain. Lain-lain nih. Di jumah cing atur canang di pinggir. Di lain-lain ini bisa ulung kan di pinggir. Di lain. Iya, cuma ya. Di lain. Di lain nih. Iya. Di pinggir. Cuma cak di lain nih. Engken. Nah, nih. Maksudnya? Kalau yang atur itu kan sing. Sing bet jelek kan? Engken dong. Maksudnya lain nih. Oh, lain gitu. Lain nah, atur ke canang. Apa nan lain nah? Apa? Pang maan 15 lemeng. 15 lemeng. Pang maan don makepit, Saja. Pang maan bunga makepit. Saja. Bin besik panak-panaknya lu mengingat takon penglingsir zaman pidan. Iya, iya. Panaknya gini takon mé. Nang kan don canang mé. Eh, lu melengah sih. Ah. Jadi kejang kion, jadi donen di mana jam one. Padahal semua ya nah lu mana? Nyampat dengan Nyampat, ini. Ini lain nah. Kejang rumah tuh beda nih, mati yang rencana. Sing dén lo. Berarti bisa kéto deh. Udah nganten. Demen semoto masih. Maka to pengadon canang, tidak lain-lain nih. Oh. Menjadi pura setiap hari ngadon canang. Oh. Bo jadi mau megaé suud Covid deh. Oh. Sing beli ngadon canang. Sing, sing. Mén, siapa urip to? Mé, ngadon canang nah, mé nah, masaut mémén jang. Nah, lo. Sing kéto. Iya. Yang orang nah kalau nengké. Maksud? Nah, jangan adon canang. Wih, jangan berpikir. Aduh. Jani mau perang dunia ketiga. Saja, saja. Mulai kurang cak ke kamar, cek kabur. Wah, pintu mémé aja langsung saup ke canang. Sret, udah alam ke sana, jalan mémé cek. Mém itu. Iya, gedé sih. Kadang cuma mata gedé. Lima cicing, udah umur ber-75, mesti asam urat. Oh, bungalah penyakit asam urat. Asam urat, asam urat. Udah sekarang susah. Oh, cek mau jadi. Coba asam urat ini atur canang yang zaman pidan ya jadi melé kan. Apa lagi gitu? Tuh, melé nah, ya jadi nang atur canang nganggo mantra. Iya. Om ta bola pangupuk karo kurupa duka ya nama swaha gitu. Oh. Yang zaman pidan nganggo sau. Sau aja. Kenapa nganggo sau? Kenapa? Karena aksara ini mau jalan maluan. Iya, gitu. Yang atur canang apa aksara mau jalan? Angkoman. Duh. Iya, nah, itu canang di pelinggih. Ah. Pertama apa celok ini? Dupo. Dupo, dupo itu apa? Api, api itu simbol. Ada badan Ida Betara Brahma. Ah. Apa aksarané? Apa? Ang. Oh, bos lah ada. Sira ini lantas, sira ada apa, Ngo? Apa? Yé. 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 Dupo. Yé. Yé, ha? Yé. Yé itu ada badan, simbol Ida Betara Wisnu. Aksarané Ong. Ong. Bola kita ayah apa sih yang ini angin nih? Angin. Angin apa rupané? Putih. Putih, putih itu simbol ada badan Ida Betara Iswara. Oh. Aksarané apa? Mang. Nah, kalau ang, ong, mang, udah besik, nih, kayak apa? Oh, tinggal jelas. Jadi nunas, kan? Oh, jelas aja numai pade itu gitu. Iya. Semua Banten merokok kan, bu main mayarnya. Jadi kita nih. Rokok apa, Mon? Api. Api. Api itu Betara Brahma. Oh. Tepang ke bibih, apa isinya? Puas. Makanya di bibih itu pas aksarané apa? Ong. Ong, makanya di bolongannya ang, aksarané. Ya, kan, bolongan. Oh, yang di beten bolongan ini ang, aksarané. Oh, ang ini. Makanya ini panas ang. Yang beten panas ah. Maksudnya? Awas, ampun, nih, pesu telah ya ini ang, saat ini telah ya, pesu cita-cita ah. Makanya ang lawan ah. Jo ketemu aksarané. Iya. Ini di bahasa. Wah, kan orang cakra kundalini. Kundalini ini waduk, ini pemutihan. Wih. Oh, masak nih ini. Memasak ini bahasa Inggris apa? Kuku, makanya gabung apa? Angku ah. Kunci kau. Makanya gitu, makanya nabo suruh ngatur asaran itu tinggal lunas tuh. Oke. Makanya bidang nganggo sauna, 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 sauna. Tuh, pada kau taruh yang atur jalan tadi, kerja nanti 40 pada kau taruh. Tuh, pada kau taruh. Ini. Antik mantra coba cara di Betara. Coba apa? Tuh, pada kau taruh yang atur jalan tadi, kerja nanti 40 pada kau taruh. Tuh, pada kau taruh lendang. Gitu. Minggu kan mémén juga merajan cang setruk Betara. Tadi begigi seorang tuh. Mana mémén cang gitu? Cang kok makan Betara. Ayo, Bang. Tuh, pada kau taruh yang atur jalan tadi, kerja nanti 40 pada kau taruh. Tuh, pada kau taruh. Bisa siap? Betara cang bongol. Makanya tuh ya pas kayak ini kurang cang musuh lima kamar. Oh, nah. Tuh, pada kau taruh yang atur jalan tadi, kerja nanti 40 pada kau taruh. Tuh, pada kau taruh. Ledang, 40 pada kau taruh ngicek rayu. Ya pas di samping mémén sekurang cang. Mau kipak mau mémén cang seret. Tuh, 40. Sing nu kita saone. Nggih. Melih nang bolon boy. Cang tua-tua ke wangi. Haluh hidup di ukuran ini. Kuritnya alis iban pensil, tempo lagi bungut balistik, cang tua-tua lagi begelem, wet ke wangi enggak cakal bangkau, dia langsung medal ke Betara. Nggih. Betara yang guru medal, mau ampak lawang. Srek. Dia nyengkring itu orang guru. Dia mau bawa saya itu. Nggih. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Ida Betara di punggung karangnya medal masuk perut, langsung kecok. Haru, kau kini ah. Betara di punggung sih langsung menatap. Iya kan? Bercanda. Iya kan. Di Jawa ada Betara di Lebuh. Loh, kan dua di sampai-sampai. Maksudnya, karang ada bagine telu, ada madan umah dewa, umah manusa, ada umah buta. Kalau tesengguk, madan sanggah, natah, lebuh. Sanggah umah dewa, natah umah manusa, lebuh umah buta. Oh, pantas bener dia. Jadi gitu. Karena buta kan lebuh tadi. Labuh. Lalah, labuh. Labuh. Nah, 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 nah. Angkala cara jani pelajin masih. Mungkin, mungkin. Uuk lantas bumi. Ane madan diri di Kediri. Angkala raga da ngelér-ngelér. Saja. Mangkin raga tentang agama, pang kuat iman raga. Iya, guminé cara jani harus raga seleg nunas ica. Ah, gitu. Tangkil ring Jero Desa. Baik. Kéngkén carané gumi ini ngidang keselamatan nih. Hah? Baik, baik. Jalan. Saat, saat. Saat, saat. Ah, panggil yang Gusti Patih. Oh, iya, gitu, iya. Oh, ibu neken di Karang Padang. Dia. Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti Patih, Gusti Patih. Ayo, urus, urus maumu, pangkuh Gusti Patih. Dané Gusti Patih tas Karmaguna si bendésa. Bendésa jadi apa saja? Cara pangadegan Sang Hyang Kala Rau, nguluh ané madan di bulan. Antian gumetor, antian gumetor. Antian Betara Ikang Tribuana Purba. Magejeran kadi rasa wénten ané madan Tribuana. Purba. Siapa gelang tolong maring gawening Karang Kepatihan? Titiang, parekan Palungguh Gusti Patih. Ya. Seraku. Ya. Yatnya, yatnya, kamu. Antek akan pamedal pamijilan sira. Antek. Urus medal Palungguh Gusti Patih titiang sampun sayaga. Sampun, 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 Palungguh Gusti Patih. Dari sampun sida langsung wénten busana. Belum, ané madan kakelopinan. Oh, mabunga pucuk. Wah, kéngkén panyiakan Ida Waluya kadi matan ayu. Surya Kembar. Tios mula. Nah. Ring dija rereh tiang malungguh musik. Di tengah pasihé. Ring tengah pasihé. Waluya kadi Sang Hyang Baruna. Hai. Hai. Hai, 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 hai. Dadi sing dengkik-dengkik kéto. Kok saja nang kéto? Iya. Mas Duranto, Mas Duranto. Bulan Sembawa. Ayo, saya tu, saya tu. Ayo, ayo, ayo. Giring, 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 giring. Sing gitu. Ya, aduh, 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 aduh. Benar, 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 benar. Sekarang, sekarang. Sekarang, sekarang. Oke. Ngendos, mesti ngendos. Ugra, Gusti Patih. Ugra, Gusti Patih, aluh. Engké cara ngaryan TikTok. Gombel. Lengaken sojan sira Gusti Patih. Ini dadi apa? Gusti Patih TikTok. Ya. Gelung né sama bikul. Macam-macam. Kenapa? Liu sana ada juga nih. Pakai benar. Liu. Dewa. Ini sih, ada. Ini boleh kalau begitu. Iya, ada kalau Liu. Bukan itu. Ayo, buka curang. Do, ci mau canda, ci mau TikTok. Bukan, bisa. Oke. Ya, lu. Kenyap kalau orang. Nggih, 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 bos, tuh. Kan rabi Palungguh Gusti Patih kan. Nggih, boleh, boleh. Boleh, boleh. Pun tayan kecuh aja dadong. Deh, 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 deh. Ini sesepet ya, sok. Udah, sok. Wes, nomor telah pasangan. Tuh, kepetengan jani anaké buku. Mending doang dah kena situ. Jauh, jauh, jauh. Munyin. Wow. Nanti mau coba. Gusti Patih. Sampunang mangkin medito malih, Bos. Sampunang kénten, sampunang nak, sampun napi kawéntenan Palungguh Gusti. Ampura di, nuh, nuh, nuh. Sampunang kénten. Menawi, wah. Iya, jo, jo, ciri khas. Ampura, Gusti. Ampura, titiang. Titiang jauh-jauh matur sampun. Sampun matur. Ini napi niki? Oh, bénjong ikang Kediri Raja. Benyah. Ana lén kramane sira, Walu Ratu. Ya, benyah gumi di Kediri Raja. Yo, gajah ya. Sing wajib Gusti Patih, amul-amul. Nggih, Gusti Patih. Walu Raden Irah, né makadang. Pejah, telah celaka pejah. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Adi, sing nyak, luwung, aéng payah saja. Manyi kéné. Gelungan, gelungan aéng kumis tebal. Ke dini nyebak. Bang, nih, gue pakai si kudo aja. Wéh. Mamitang. Eh, yén idang dadi bupati sing ada unduk gaji gedé-gedé, jani bemelan gumi sing nyebak. Meken pencapresan lagi mundur pelan-pelan. Bukan ada, Pok. Yén bener itu dadi Gusti Patih ke milih, kemudian ke banyak, man, badan gaji, juari. Nah. Bener. Orang adung ngeling frustasi cemen. Ampun mangkin panumayu. Betul. Ampun panumayu. Iya. Pun jug-jug mayang wis mani Walu Ratu. Nah. Ay, nulung akan macut kalau saya tuh. Yang niki wau titiang istri kula galah Palungguh Gusti Patih mangkin. Madem ngi Walu Raden Irah. Ampun mamargi né gending sing telah né. Oh, ayo. Oh, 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 oh. Jug-jug mari kata wis mani Walu Ratu. Urus-urus mangkin sampun galah Gusti Patih. Galah, eh. Mangkin sampun. Bu, ya. Nggih. Mangkin urus. Punapi, punapi, punapi. Aduh, sampun kapur, balik. Jog saking subuh teka di kiri jalan ini, kan masuk malam. Punan kepuh tawaning ranu toleh. Waduh. Déwa Ratu. Déwa Ratu sakit. Mati. Kelendang mahipun. Né bo ciri nang larang madan desi luh ngerantang. Sujatiné mati, sudah mati. Nyai sujatiné. Aha. Don Cicok, kembang maring Purwo Daksa. Purwo Désa. Purwo Désa. Das tadi. Das Purwo Dasina. Purwo Désa. Ijo yang upacara. Iya nyembah Nyai Pedangin. Sang Hyang Aji Durga tuk lawan. Nah, betul. Betul. Iya. Oh, cang kurang. Iya, nyembah bareng pasti maring désa. Iya, bedauh, kan? Sang Hyang Suksmi Durga. Wah. Ya, Suksmi Durga. Iya, nyembah bareng utama désa. Wah, lapangan Astina. Sri Durga. Itu talian kita lemah maring mandi hari ini. Iya, di tengah, Pak. Dewi Durga. Das niki menguru daksina. Bin utara yano, bin. Sampun ngicén, mereka dikunkan gerah. Punang mriki mempet juga lah. Kopi ngomong jadi. Oke, oke. Udah niki, jebul. Laga mancut Siwa Pramana Siwa. Né mula kal mancut antian di Walunata. Né mangké. Laga. Ya. Laga, laga kamu. Eh? Eh? Halo. Pamit. Oh, gotong royong. Yang mara paling bangun. Mantan pecalang. Terus. Eh, eh. Ya, padam apa? Ayo, ayo. Eh, terus. Eh, aduh, malu lah untuk balik ya, cara ambil. Jadi, ini mobil. Hah? Ah, sat. Iya. Wah. Selamat tahun baru. Ulang tahun di Walunata kan. Kéné kesaktiané. Cicang sing orang, cing orang. Ampun, jam 12 lewat. Aduh, gedé maring lawang yo sira Walunata. Suapi, Walunata. Aja ki sira tan budi. Mangké sira bacut manusia tu. Saksana. Pecah, pecah, pecah. Siap, padaman, padaman. Ya, yén akéh wénten paréjang, ya tedunang. Ya, ya tedunang, tedunang. Minab akéh wénten paréjang, tedunang. Wénten selaé, tedunang. Wénten luh aso, tedunang. Lah. Hari kirang berénjang, tedunang, tedunang. Padamang Gusti Patih. Padamang, padamang, waduh, naté sirah. Wah. Wah, jek tebet, jek tebet. Gacok, gacok. Ah, genit, genit, gacok. Ah. Ah. Jek gacok, gacok dah. Ah, ah. Ya tangkah nah, lihat tangkah nah. Ah. Loh, tumben kok pasti di trotoar ya. Ayo, nah, oke. Kadiang paran, kadiang paran, itu kita kaprayu. Apa kerasa, apa katon. Ulun ke kita manuk sawili. Ane buah. Lulu setri 15. Sapisanan natang tuan tekinen berat. Iya, iya, tinggi walung mata. Natan budi dening pati, natan tresna jiwa, natan mundur sekapak. Bener. Merinding, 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 merinding. Yang bajang, nah. Wujuding prasangku makabang. Merinding, merinding, merinding. Para para madu dali, para madu dali. Uli sampun yan sama. Wus parek makapakeruan sanang sira. Walu nata ni Calonarang. Wong melara panikelak aji candra pilau. Amucalaken saring pariwosa. Iya. Uli kanan luan pengan. Iya. Uli papuan rehakan kerang. Saling Pandiwa Siwa Durga. Wong para geni mutisan. Pengawan ganda mas ring. Takon, Pak De. Sang Hyang Aruja. Palungguh parikanan tungtung ing rambutku. Batara Siwa. Palungguh parikanan Siwa Tuaran. Sang Hyang Nilakanta. Palungguh parikanan cantil ing lidah. Sang Hyang Surya Chandra. Palungguh parikanan netran. Sang Hyang Brahma palungguh parikanan tau tenganku. Sang Hyang Wisnu palungguh parikanan pauku. Ini ngajak kopi ya. Ngajak kopi ya. Saya kalau mau main. Sang Hyang Siwa Durga. Palungguh parikanan. Hyang Bhagawati. Palungguh parikanan purus. Batara Kala mungguh parikanan. Loh. Wiputasarya. Mungguh parikanan. Parikanan pupu kéwan. Kuda saya. Palungguh Parikanan. Telapakan kabéh. Aku sakti tan kawiboling. Sing tua pajarang pergi. Kasabda. Apayu. Ayo pegawai. Pinayo gedé minakase. Kasangguh dening pertiwi. Puja, kala, tengah, manusia. Anmah kelawan. Widi yata asih marikanang sarana. Olimus yata. Amuncar kang sané ning Pandawa sakti. Wiparaya sira lumujug marikanang sétra pamajang. Ya juang larang. Aji campur jala. Muang aji jala winarang. Wamukil. Wang general yati. Aji jala winarang. Unang pasira. Akulah Ajamas, Ajamala, Adius, Apastu, Sri Banyak Muang Sawadwa. Pelayan mangké, pamulih kanan kegumukanannya. Menawa jana, maka sawaya, maka tatunjangan sira calon lanang. Pelayan sira napak kanang peti, lama kada bentar kanang kebungutan. Bentar kang pertiwi, adong makan sawah. Mawas-awas. Jani, genah pada kejadian wijah-wijah, maka bersama, maka rekam sih. Awas, awas, maka warna nanggung. Wajah merah putih. Wipraya yate, anyawa maka sarwangga. Animang, animang. Kondian dila rituasi. Wisata jat. Buat lamang-lamang. Awijah-wijah. Apa dari mari pantaran siswa pemain. Siman Cokor Sari. Mangkin calonarang. Wipraya ngantepaken sila tujuh mata déwang. Pamujaran ada. Aji tangkén tas tangkén lat. Wajakin buta. Dengan anak raja. Rencang kuprasada. Mangke siriang. Wipraya pahajama saja saja. Wipraya mapat maka sawan wong. Pamransuk kubang. Agia, kia. Kia. Odio sapu, akrama sapu, akraha. Jadi, awas aku, maka banyak. Asik sing aku. Seni. Aram kali. Dun sawan manusia pada dalam sakti. Sang Praja, Sang Detya, Sang Jalan, Sang Wel, Sang Kalkal, Sang Kalung Wajeng, Sang Kalung Sida, Sang Kalung. Sedang Pedagang, Sang Dewa Yoni Sakti, Sang Dewa, Sang Kalung Ada, Sang Kalung Sida, Sang Kalung Sida. Sang Buddha Banaspati. Sang Buddha Banaspati. Sang Buddha yang terakhir. Betul kita saling. Sang Buddha Banaspati. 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 Sang Buddha Jawa Bali. Sang Buddha Ilang Bukit. Sang Buddha Salapa. Sang Buddha Brumun Muang Sapai Cil Sang Buddha. Sang Buddha Jakarta. Sang Buddha Langit. Sang Buddha Tiga Sakti. Sang Kala Berada. Sang Kala Penawang Kena. Sang Kala Wisaya. Sang Kala Sakti. Sang Kala Tio. Muang seranakan sila pedang Buddha mata satu satu terus terus. Apa dia? Beli sampun tumedun sira tapakan Betara Dalem Sakti anak pakunan. Nanti kula sama kita manusia. Aja kita mamiperan. Aja mamidan. Aja mamidan. Kemit kanan kayangan. Kemit kanan swadesa. Ngawudah. Ana wani-wani. Manying makanan swadesa iki. Angel kadu. Memadu-madu di ini. Lempas dening sepat. Terus terus muan. Unang kita bangun. Unang kita bangun. Sang Hyang Guru. Ibrahim manah Ida Sang Hyang Sri. Sang Hyang Putra Kala, Sang Hyang Durga Kala. Matematis. Maka merta, bisa mikaran jagat. Wah, itu malah. Kenapa? Muang yati panyuta. Risampun yang sudah napakikan sih. Ogo mau cilik tapakan sih. Omang akan kena asu kerjaan. Luput dening panca-panca. Luput dening gering. Luput dening merana. Luput dening malu. Luput. Uli sampun padang bali. Sigap pecalang. Ibrahim ida mangkira. Lujuk mawali marikanan pemasaran. Sigap. Manga sama lawan siangan untuk main ketekan sing Sang Hyang Wara.